Ele. Ndoka munu nemwa endoka munu neba puni resando neba puni esime kriape njope ngwaro na njope umbwaro osa wewa me sa khwanja osa na ndoka munu efambangwere yenge pure efambangwere yenge nakhare na efambangwere mba ndoka embwarena ni ndoka esengure ngi mi kembwarena ngi ndawani baime nbana sa khitise khwime sa khwa khatio khwime sa khwa se chombwenderi khwime ndoka mu etepunge khwa sengure khwa virere me khwa fore mi khwa nondo mbe khwire ngenakhare kunara naseno ngunara simbe haji na nasenge mena simbe haji bana khange nakhare na tepo ngwana ngenakhare na kharupanga na ngenakhare ngukatere na ndoka mu njinaro mi majiri mbahini nema. Inu vana khuike pambeni mai pambeni reni vana inu menengi khure pambe panreri pawi khwanda me pawi efon fere mi wen wa bara mi gedemba nando inu na embawi nenge inu pangara na inu pangara akemba mo witana semwa kwa sendenu semwa duneho semwa kembare otona ragede na ndonderio sika hanme sie inu pangara eba yi mbangwere ndo ba nino khorire me khachengene ri me école populaire kana na inu menengi e khorina me e khwimge inu na e khwikhwae ngendeke khwi ndeke sengu pejatu mi khwano mi khwa khwire ndonderi mba me sengunge fanduka pere khwa sengungwere une kho khwa sendenu wa murumba nema na esipana inuna neme inuna ndo me vana wa hi seturureni ro tomi kukatereni basi e khome inuna e fanjiko e khoruni utan khotoreni khoru ro mi kemeni mba na chumba khwanare khumurumba en twamenema na eni mi vanesi fambengana na kembwareni na bana mi ne situation monere na inu menenge ba sena ndona me utan khoton mai na pana na kopeje khwavire na senden me khwavire kamwa toa unne khon wenji nambar ti waka fambengana reni ndokamu Ele. Se epene muru epene sengu epene ndo hendi te akara wala to kada wani mata yin dandere to yin papanga to yin de wani. Se en angene mina bahindi na Saint Roi mbani me Saint Munye Matiri Saint Nie uasu usofanjire mi kwano kwamando no na Saint Nie no kupura me ndo nandure ka mururende Saint Nie kupura me ndo khoru ena ni ngembere mi khwano ka mbare ne pui sa majiri sa komando sa nemeremba fandu kamu makamu ni ena muru na mene siere se una se mene siere se me ndo me vani hingesa kwani joko Wele demokrasi basi kaje nang naharenge nakaba bongana na bandoro kamenge ndo sakamu bana no umbare e bana 50 ndo 50 tepure sa mwewa do kwa pangre wi na ndo kenkaire na pwekete apapanga hwina niri mena niri se kaje na remen demokrasi basi no demokrasi niri sena aimenge yapa kamuna meta bon demokrasi ne mo ni mi de bon nguna na senge nguna ra sile raje na kwena kam haji na chato ka ra komando ngono ndo ka kamenge na senge kambare na kange bana kharen na sumbarenge na senmu na sen kemeng ndo kemeng mbati mara kamian me sen senmu sendenono dau sendenore khoto sendenoro sengure paurenge mi sendeno me unne khorenge ro mi kadama nambetu khoro mi khonno kambare ndo ba panjina na dinga kamia nando nase mbaran mendo nge ngu ndomba na ba khori ngai me mi pangrenge mo pangono mi khani mi kuyon yo were kete na me ni mi do khupura na me khwana na ndo khwana na ke neke kwanendo wa ke kete me nando bana khwire umbare uninde mapangono ibane akhwire umbare kamo afanda na ibana khwire umbare afanda mbati na njabe mitina nemo yaba kamomba mbana khwire mitembe mi pangrenge.